Manipura chamna ahong kilai kit na dinga thakhat na tu ding chu chamna thu sei khom ki ho khom ding hi a hi DGP Rajiv Singh kumkhat le lagu waljen Manipura so namte ni ke ka bui na hi masanghin khobanga ahong kilai kit thei na ding hata in a ki ngai to jinge tin Manipura DGP Rajiv Singh in ana phong do e hi chi thu hi Manipur police zakhat le som thum le thum thlin na rising day kin gun ki man na ahong na a thu so mi hon a ki mo to pinawa a phon do a hi amana seibe na achun Manipura chamna ahong kilai kit theina ding a ki ngai to na a hi mi pi ho to ki ho to chule mi pi pan pi na to sot na poi mo e a chi sa ni kho pha web sunga hi state din mun a phata na hi mun them khana mei ki hal chule thal ke kap na ho ana su in hin la maban na a chal be a so be lo na ding a security force in kupta in vet kol na a ki nei jing in a hi police or officer lin pen khat hi na a community te ni ke ka a chamna po lut a hi na ding a ipi bol thei umem ti chu suggestion nei pi un Manipur boina hi a ki chaina ding a thakhat na itup diu chu chamna thu ki ho hi a hi tai tin ana phone do to ki hlana buina ji a Manipur police a kon ki chom do man cha ho sunga man cha sang ni le jagit a ki mu do a ki nung la do zo tai tin jong ana phong do in a hi Manipur government to sot NPP party sunga lunggel ki ba loji le buina so hi avela dinga mi nga in asim national committee khat in fala hung diu a hi tin thu so na sei Manipur BJP government to sot NPP party sunga lunggel ki ba loji a buina thil so hi hiji party vela dinga mi nga in asim national committee khat avekol dinga in fala hung diu a hi tin press on amu ta asan umta thu so khat chun het sa na hin bolin a hi thu so ina sei be achun national party a mi nga ho hi zan khat in fala gi diu jingka khowa ten ki le diu a hi tin a ki sei talhenga hung kalsung ho to hin ki mutuwa tu Manipura boina thil so to ki mana NPP in Manipur gam vai pu BJP hi to sot ding ham a hi lo le to sot lo ding ham ti hi a gel khom diu a hi iti ham khana to sot ding a le party adia ipi amang chule ipi a ki khial na hung hlung thei dem ti chung changjong a gel khom diu a hi Manipur mi pi in party hi ipi a bol sa nom ham hi chidung ju ya chu party in hoilam pang a ki chile a phadem ti chung changjong a gel khom diu a hi NPP national committee member hon phate cha a kupta a gel zo le party a national president le state executive ho to mabanding jong a gel khom diu a hi tin thu su chen a sei be in hi ngai to phan a hitai mai legal I hin nei kalu kumni ong nai lam the tan itup le idoi USA hi machal be lo tabong in aki mujinge nampum pi in itup pi pen uchu SA a hitan hichi itup mu imu na thei diwa ei hon jong ichana ki khel na le ki ham bol na inei tawem ti mi pi zo se I ki do nom mi ve tu hin mi pi ami mo ami thei lam kai kai lo I zo chan I bol tawin hoila I hlunu hitam ikong to lu hi chal chal hinam tuni kalunggel ka sei gun hi galji a ha sat gan thei tho adi a tu chana relief ke ma na lai ho hi a hi ipi lo diu hitam hitia he government ikiwa sa sa uwa iwa ho ko ma ese I thum thum na lai diu ham center lang achum hitale district administration DC kisanin jong kawa sa ti tabonga CSO hole ilam kai ho jana api bi tapu ve akuti le Delhi lungding hoilai lungdia DC ko ma epi lu jiu zo si athut na dem thut ni jong le koiman ima sei ngam talo aji chu an chang en me ama ko ma ki depend jing na lai heji chen relief ke mi ki subeita hen lang e ho sungka a hi thei thei nan ki vai pu tale dei sa hi ilam kai ho jong athu u chi jap min tin itu mu ese jong neu khat be machal jap di ham ti hi ngai tu kham se na hitai ne le cha ni ko ma ikila ala jing owa ai hon sa ka sei uwe iti uhi koiman ithu ala de ka ta san poi Dimapur sunga mi gucha mi get kiman gari nei ho ki chi theidinga police on head so Dimapur police on gari nei ho jo si ki chi theidinga aseyu
gari khat kigum manga Dimapur East Police Station a report aga bolwa hicha ko na kholna a hin neule mi gucha mi gate na manu nahi mi gate la Assam li Manipur ni Nagaland mi ni a hiuwe am ho hin gari agu diu phat le kangtol ho a ki ho piwa drug cha ko na ki sim ne thei ane sa jiu chizo phat le kangtol ho chu ko helowa a phat lew mi gucha ho chun gari agu jiu a tol mong jiu a hi tin a ki se mi gucha ho hi India sunga state chumchuma hitia hi gari agu jiu a hi gari nei hon het sau hi jong le het be a phata a hi tin Dimapur police ho akunin het sa na a hin nei ve Kokilen i hin thumpan naw hi ka sei khel lo le pune lun khanglai a pat na hitan a hin tu ni khu chanin Kokilen i munai po vin a hi memorandum jong izan ham khat inapi lut diu a hitan Kokilen ikipi lo uto kumizan a chi zo nung hin jong ima solution a nai pu na hi so 2008 kumin government to in nei kinovin so talks 2008 apat Kokilen kumchuzat ina thum uwa ki phinna le ki hothla na ina nei uchu TCUT din i hin khial pan kin un hi chi jong a hi thei loading a hi i hin ti pi kin un adi e itiwin inom kin un 2023 in SAUT a lo le LA in i hin heido pi kin un inom kit tawin UTTC i thai mong kit tawin hi to a hi chi jong hi kumizan i hin kinga sa kin uwa IPI hin khial sa ki diuham a hi lo le imana ki pi povinti population na hlomu vetia i hin ki chai sa kin uwa adi etia demand ki timomong ima lowa i hin lungthim bol ha diuham ti jong sei the a hinai poi heji a chu tupla doi kichi nei te i hi povin a hi chule summa sang le eima phat chom na dinga pangdet zo lo te le mi de zo lo te gamlen nam ngai lut na ta nei lo te mi ki ta lo te i hi ji o hi heji chani ki phin i thum na ho hi second toxin koi taw hitin igami nam u hi igalmi tew aku na i ki hu do zo uwa Kokilen UT TCSA UT win LA i ki pi lo i mu lo ta u jong le sapre na to apa na igam sungu pathinin i pui pa tew khanga ku na ai hin pi u hi lungmonga i chen uwa i ki siam hoi uwa igalmi tewa ku na iki hu do na te te diu zo ichingai to diu hitam ti jong gel thei khop se na hitai hichin na dinga hin settlement chendan khochen dan hi siemphat siam to lo apoi mo in hi heji chun buffer zone frontline settlement hi igalmi tewin ima lo zo lo na diu win in zanga elo la sang khat frontline zo se chen na ding ki siam lo yuti chule separate ta i khang uwa ium na diu win na to pan taw hiti aji chu hi chi hi ei hon i bol thei pe nu ei ho thu thu a hi pe ne kangui khupi koma milong ten kopi khat a sim do gut thu ule ei mi te ato kha dan miem khanin ingai lut khat chu kinei do te ji a hi ei mi ten gamsunga sum ingai lut ji uwin sumwang imudiu gamwang ichan jingdiu a hi me ye kangpo pi vela kopi atun do gut naw munjong ei mi te hile agam nei ten a phal lo diu azan mi in 20k powa acho sanga zadang hokom a lak mana azu diu hi hichu hilowin ama hon majority hi teding athupi sa jove aji chu miem ta tamting igama bine politics ajong chanwo lienjo akichangi to ajong KPI constituency sunga MLA akai do na thei diu chance lin a hitai namnga achen khom gut nauji jong unity punsa ading ati ohi hichia khopi tha asimu asuboi namnga direct ato kha ding hichun ama hoka a kingai lut na kithu tu na apun sa jingding deina hi KPI le tapho ka achen dim niu le KPI district boundary chu KPI tong chanbo khu ana hi ding a hitai aji chu district boundary jong agam sunga cheng ho thu kilaji a hi inam sunguwa peace or political talks nei piding kisu aum loji a home minister in MLA ho a hin ko a hi agachi MLA hon ke ho hi kanam mi tew representative ka hiuwe hiji chun chamna thu seiding hi han
ipiding hi zong le kanam mi tiaw to ka ki ho tu masat diu anga ye tin adon but ve ti chu I hesu ke ju vin a hi emle ho hi background a supporter sa pangding a hi win peace or political talks table a to ding hi lo vu a hi aji chu party principal in akan cha u a hi in anup nu ma sei thei lo dingu koima a boss pa ma sanga hang santa a thu sei ngam lo dingu a hi aji chu india dan pi no ya kitip na ane yu a hi ki ho piding om lo ji a hin ko a hi ti I het over agang thei pe na tok sa pan la ding ik siam tup loi diu angai yin a hi emle hon mi pi khuna kinga ma hi tia home minister adon but to ki hlona ko ki zo council in nam mi te ki ho khom na khat agu na maban pan la ding dan sei khom ding a pha na hi hi to ki thon chun political platform ding a ki siam do ko ki zo council in maban political movement ti chu TC legislature imu ka siawa political movements spread head bolu hanlang ama ho mo pu na nuya thaling se nin mass movement na sata chi pi lew hen lol thin na bai lam pen hi dingin akilangin hi a chainan ki pum khat na dinga panla namlam kai zo si chunga ki pa thu ka sei to ki thlonin ko ki zo council hung ma chal jing ta hen